Ry'n ni newydd fod yn dathlu canmlwyddiant geni un o'n beirdd pwysica ni. Mae ni dal wrthi'n dathlu. Mae modd dweud mae fe yw'r pwysica o'r rheini sy'n sgwennu Saesneg. Yn sicr ar enwoca. Fe ganed yn 1913. 1914. Yng Nghaerdydd, a'i fagu ddiweddarach yng Nghaergybi. Beth? Wy'n sôn wrth gwrs am R.S. Thomas. Fi yw Damian Walford Davies, ac fel athro yn Ysgol Saesneg Prifysgol Caerdydd, wy'n arbenigo ar waith Dylan Thomas. Eleni ydy canmlwyddiant i eni. A fi yw Jason Walford Davies, ac fel cyfarwyddwr yng nghanolfan ymchwil R.S. Thomas ym Mangor, rydw i'n arbenigo ar waith R.S. Y llynedd oedd canmlwyddiant i eni e, ond chafodd e ddim hanner cymaint o sylw a Dylan. Mae'r ddau fardd wedi rhannu pobl erioed. Y perfformiwr bohemaidd a gyfleidiwyd gan America, neu'r offeiriad mwy syber ymhen draw pen llun. Un peth sy'n sicr, mae Dylan fel petai'n cael y sylw i gyd, a rhyw deimlo rydw i, fel un sy'n gweithio ar R.S., i fod e wedi fwrwyr cysgod. Llynedd o'n i dathlu R.S. Damian, ti'n meddwl ar ddiwedd y flwyddyn fel hyn bod ni wedi cael digon ar y diwydiant Dylan yma? Ond Lenny yw dathlu ar Dylan. Ti'n gweitha i. Jason. Derin ôl fan hyn. Ry'n i'n frodyr a gafodd yn magu yn Aberystwyth, a thro'r dref i'n awr i groesawu cwt sgrifennu symudol Dylan Thomas. Cyngor Sir Gar sy wedi adeiladu model maint llawn o'r cwt sgrifennu sy'n dal yno yn Halacharn. A Dylan ar daith, does dim dianc rhag y bar ddeleni. Ym maes parcio'r Llyfrgell Genedlaethol, fe gaif cwt sgrifennu Dylan Thomas i ail grein o Falus. Ond mynd i'r Llyfrgell ei hun yr o'n i am ei wneud, i ddarganfod y Dylan sydd ei weld mewn arddangosfa tan ddiwedd y flwyddyn, un o'r dathliadau llenyddol weledol mwyaf a welwyd yng Nghymru erioed. Ro'n i wrth y modd bod y Llyfrgell Genedlaethol yn rhoi'r fath sylw, nid yn unig i Dylan y bardd, ond i Dylan y storiwr a'r darlledwr hefyd. Ond beth fydde ymateb Jason? Mae'r arddangosfa yma yn y Llyfrgell Genedlaethol yn wirioneddol wych yn deyrnged weddus i fardd gwirioneddol fawr. Ond pam na chafodd R.S. Thomas yr un math o glod y llynedd? Dyna yw'n problem i. Nid bod Dylan yn cael yr holl sylw eleni, ond bod R.S. wedi cael cymaint yn llai. I fi, mae cerddi R.S. Thomas ymhlith y gweithiau pwysica a sgwennwyd yn yr ugeinfed ganrif. Ac am wneud yn siŵr yr ydw i fod e hefyd yn cael ei werthfawrogi, a'i ddarllen. Hyd yn oed yn y fan yma, mewn arddangosfa benodol ar Dylan. Fel bardd, ac fel athro Saesneg ym Mhrifysgol Caerdydd, mae Dylan Thomas yn fara menyn ac yn ocsigen i fi. A dwi'n golygu Dylan yn ogystal â Dylan. Gan fod Dylan yn ffigwr rhyngwladol, hawdd ydi anghofio pa mor Gymreig oedd, tra'n achos R.S. does dim amheuaeth, a mynd o ddysgu'r iaith. Ond lawn gymaint ar Thomas arall hwnnw a adfeddiannodd yr iaith, ni bia Dylan. Jason! Gyda Jason yn bendant i farn am R.S., roedd hi'n amser i ni adael y Llyfrgell. Mae pob lwc i ti. Pob lwc i ti, was. Ewn ni'n ffyrdd yn hunain. Croeso. Ond roedd y ddadl am barhau. I dde Cymru yr S.I. i ymladd Cornel Dylan. Ac i wlad R.S. Thomas yr S.I. Eisiau holi am ddelwedd R.S. ar ôl ni. I weld ai dyna pam nad oedd yn cael y sylw heiddiannol. A mynd i gyfarfod y bardd ar Ysgol Haig Gwyn Thomas. Un oedd yn nabod R.S. yn dda. Un ddelwedd gyffredin ohono fe yw R.S. y dyn blin. Fel i gartre, sarn rhyw, ymhen draw, pen llun, y dyn anodd i gyrraedd a'i nabod. The loneliest man I ever met, o ddisgrifiad y cofiannydd Byron Rogers ohono fe. A'i dyna'r dyn yr oedd Gwyn yn ei nabod? Wel, fi allai chi feddwl, mae fod y dyn mwyaf unig yn y byd mewn lle fel hyn, ond mae yna ffordd yn y cefna, mae yna allwch chi'n mynd allan o gynnu fo gar, ac oedd ganddo fo mewn gwirionedd nifer o gyfeillion da
o Gymru Cymraeg yn Llyn yma. I ni'n edrych yn y fan yma ar y drws tu ôl i chi yn y fan yma, yr union drws lle tynnwyd ffotograff enwog neu ddrwg enwog Howard Barlow o R.S. yn rhythu allan yn trio cyfleu'r syniad yna beth bynnag. Wel, swn ni bron iawn yn siŵr fod o wedi ymarfer ar ei chyfar ei bron iawn. Dwi'n meddwl fod o'n hyn ymwybodol iawn yn cyflwyno y ddelwedd yna. Ond wrth gwrs, mae'n beth gwael iawn pan mae unrhyw ddelwedd yn amharu ar y gwaith ysgrifenedig. A os yna un peth yn R.S. Thomas dwi'n ei edmygu yn enfawr ydy y ffordd mae o trwy gydol i yrfa yn rhannu llinellau. Fel bod yna arwydd o cad arbennig ac ystyr a theimlad yn crynhoi ynddyn nhw. Ac oedd o'n dweud nad oedd beirniaid Saesneg ddim yn gwerthorogi hynny. Ac i ni sefyll yn y fan yma, mae'n anhygol meddwl, mae'n gwirio dda, sawl un o'r cerddi mawr hwyr na gyfansoddwyd yn yr union adeilad yma, wrth gwrs. Mae'r union leidd o fod mewn gwirionedd. Mae'r tawelwch yma, mae'r môr na'i lawr yn fanna. Mae'r môr yn golygu llawer iddo fo. Ydych chi'n canol coed ac adar y lle delfrydol iddo fo fod mewn gwirionedd. Ac oedd o'n gallu canolbwyntio ar y prif bethau i fardd, sgeiriau, eu hystyr a'u sŵn nhw hefyd. Sea watching, grey waters, vast as an area of prayer that one enters. Daily, over a period of years, I have let the eye rest on them. Was I waiting for something? Nothing but that continuous waving that is without meaning occurred. Es i Abertawe ac i'r Uplands, lle treuliodd Dylan Thomas i blentyndod. Ac i dafan sy'n gwneud yn fawr o'i chysylltiad â'r bardd gan mai dyma, yn ôl y sôn, i local cyntaf. Oedd e'n dod i yfed fan hyn, oedd ei dad e'n dod i yfed fan hyn, achos oedd y cwrs oedd y tŷ, jyst rown y gornel, jyst lan y bryn. Mae'r newyddiadurwr Kate Crockett newydd gyhoeddi cyfrol ar Dylan, y gyntaf o'i bath yn Gymraeg. Aethom i'r rif 5 Cwm Doncyn Drive. Cartref y bardd sydd wedi adnewyddu i'w gyflwr gwreiddiol. Ac yn ystafell weli Dylan Thomas ei hun, ysoniodd Kate am ei rhesymau dros gyhoeddi'r llyfr. O'n eisiau edrych ar yma yn benodol o safbwynt y Cymru Cymraeg, achos fi'n teimlo bod ni wedi gadael i bobl adrodd yr hanes i ni mewn ffordd. O'n i wedi cael yr argraff ar hyd y blynyddoedd, fel rhywun gwrth Gymraeg, falle o Dylan Thomas. O mwyaf, o'n i'n darllen amdano fe, o'n i ddim yn gweld bod y dystiolaeth yna. Mae yna gwpl o osodiadau gan Dylan, wrth gwrs, sydd yn anodd iawn i'w derbyn fel Cymru Cymraeg. Mae gymaint o'r hyn ni'n gwybod am Dylan ifanc yn dod o'r llythyron sgwennodd eto nes o'r enw Pamela Hansford Johnson. Ddaeth yn gariad iddo fe, oedd hi'n byw yn Lloegr, oedd hi'n dod o dras weddol i chael ail o gymharu â Dylan, ac oedd e eisiau creu argraff arni. Ac un o'r pethau wneud os gaedd y fyny, oedd dweud pethau digon angharedig am Gymru. Mi ddwedodd e hyn er enghraifft. It is impossible for me to tell you how much I want to get out of it all, out of the narrowness and dirtiness, out of the eternal ugliness of the Welsh people. Nawr, dwi ddim yn ddarllen cyffyrddus, ond oedd e'n gweud pethau er mwyn creu argraffag. Oedd e moyn bod yn gariad iddi. Oedd e pryn wedi gadael, oedd e wedi gadael ystafell yma, ond oedd e pryn wedi gadael Abertawe neu Sir Gyfyrddin. Ac oedd e'n teimlo bod y byd llenyddol yn rhywbeth tu allan. Ac oedd hynny'n wir. The force that through the green fuse drives the flower drives my green age. That blasts the roots of trees is my destroyer. And I am dumb to tell the crooked rose, my youth is bent by the same wintry fever. Mae pobl oedd yn cofio darllen i waithau am y tro cynta yn sôn pa mor wahanol oedd yn swnio i gerddi'r cyfnod. Oedd yn just yn swnio'n ffres oedd nhw ddim, ond nhw ddim yn gallu clywed y lanwadau'r cyfnod arnyn nhw. Nawr mae'n hawdd iawn gweud, wel, oedd hynny wrth gwrs oherwydd i fod ar y lanwadau Cymraeg. Ond dwi'n meddwl bod rhywbeth yn hynny, achos mae'n amlwg iawn bod wedi cael ei fagu yn sŵn y Gymraeg. Oedd ei fam, mae dad, yn aill o'r llall yn dod o deuluoedd Cymraeg. Oedd ei fodrybyddau a'i ewythrod yma mewn y mas o'r tŷ yma
o hyd o gohyd. Mae hynny bownd o fod wedi cael effaith ar fachgen oedd mor sensitif i iaith, er enghraifft yn y gerdd The Force That Through the Green Fuse. Mae yna ddwy linell. And I am dumb to tell a weather's wind how time has ticked a heaven round the stars. Ac ni'n gwybod oherwydd nodyn yn yr llyfr nodiadau, sgwennodd e siŵr o fod yn y stafell yma. Mae'r gair amser sy'n gyda fe yn ei ben fyna, bod wedi cymryd gair Cymraeg, bod wedi hollti fe'n am a ser, a bod hynny wedi dod â fe at y ddelwedd Round the Stars, sydd i fi yn gwbl pryfeddol, ac yn i ond yn gwybod am hwnna, achos bod wedi sgwennu fe lawr. Mae'n bosib hwnna enghreifftiau eraill, am falle fyddwn ni beth yn gwybod. And I am dumb to tell a weather's wind how time has ticked a heaven round the stars. Iawn te, yn ni'n barod i ddechrau? Dyma ni, dyma'r llais. Welsh landscape. To live in Wales is to be conscious at dusk of the spilled blood. Rwy'n ceisio darganfod pan ychafodd canmlwyddiant geni'r bardd R.S. Thomas y llynedd i ddathlu yr un graddau a chanmlwyddiant Dylan Thomas y leni. Rwy wedi dod yma i Ysgol Tryfan Bangor ac at ddisgyblion blwyddyn 8 i weld beth yma nhw'n ei wybod amdano. Dyma'r cwestiwn cynta. O ble ydych chi'n meddwl oedd y dyn oedd yn darllen y gerdd yn dod? Er bod y gerdd yn amlwg yn portreadu Cymru, roedd yr acen hynod Saesnig fel petai wedi drysu'r disgyblion. Dwi'n cymryd Lloegr i ddechrau, 1, 2, 3, 4. Iawn. At y cwestiwn ola, falle cwestiwn pwysica. Tybed a fydden nhw'n gallu enwi'r bardd? Gwych chi rai munudau i feddwl am y peth. Right, y dasg, fel ych chi'n gwybod, dwy gyfrol, ond un casgliad o farddoniaeth, Collective Poems Dylan Thomas, un i ti. Tra bod Jason ar drywydd RS yn yr ysgol, ro'n ni mewn tafarn unwaith eto, yng Nghaerdydd. Ond mi o'n ni hefyd yn gosod tasg. Challenge wrth gwrs yw darganfod cymaint o linellau o gynghanedd a phosib mewn, be wedyn ni, hanner awr? Dosbarth cynghaneddi oedd hwn. Mae cerddi Dylan Thomas yn Gymreig i sain, a rhai hyd yn oed yn honni bod na linellau o gynghanedd ynddyn nhw. Yr her i'r ddau dîm oedd ffeindio'r gynghanedd. Ie, yeah, barod? Barod. Ewch. Fy ngobaith i oedd y bydde'r beirdd yn ffeindio cynghanefion yn syth. Ond oedd hi ddim yn argoeli'n rhy dda. Pwy yw'r llais, pwy yw'r dyn, pwy yw'r bardd? Do'n i ddim wedi disgwyl i lawer adnabod y bardd. Roedd ysgyblion i engar ysgol oedd y rhain. Ond oedd ni ddim chwaith wedi disgwyl gweld hyn. A bron pawb yn y dosbarth wedi meddwl mai Dylan Thomas oedd y llais. A'i dylanwad blwyddyn y dathlu oedd hyn? Neu bod delwedd dylan yn fwy pwerus beth bynnag? O'n i'n gwybod oedd na fwy'n aras, fel R.S. Thomas, ond o'n i'n cofio enw fo. Dyma fe, llun ohono fe, tu allan, i'w fwthyn. Hyd yn oed o ddangos wyneb R.S., doedd braidd neb yn adnabod y bardd. Dyma bwysleisio eto'r gwahaniaeth syfrdanol rhwng y ddau, o ran ei proffil cyhoeddus o leia. A pha ryfedd? A Dylan wedi cael y fath sylw eleni. Dechreuodd y beirdd ffeindio llinellau o gynghanedd berffeth yng ngherddi Saesneg Dylan. I was young and easy. Well, na chdi gynghanedd yn syth, de. When I woke, the town spoke. Birds and clocks and cross bells. All the sun long it was running. Well, mae hwnna'n syddon be. Risg. Falle fysa pyrddion cynghaneddol yn deud bod yn ormod o giriadau rhwng spoke a cross bells. Iawn te, mae'r amser wedi dod i ddatgelu. Dwi wedi bod yn cyfri yn dawel bach, ond dwi eisiau cadarnhad gynnwch chi. Llwyddodd y ddau dîm, ond cywion Rhys ap Iorwerth yn illodd gyda'r 20. A thîm Osian Rhys Jones gyda 20. Ond a oedd hynny'n ddigon i brofi fod Dylan yn cynghaneddin fwriadol yn ei gerddi? Os ni'n mynd trwy Hello neu Women's Weekly efo'r fath ddycnwch, mae'n eitha
tebygol, dwi'n meddwl, byswn i'n gallu dod â draws cyngeneddion yn eitha hawdd. Dwi'n i'n... Ar ôl dweud yna, y teimlad dwi'n i'n gael, dwi'n meddwl, oedd... O'na gynifer o gymala oedd... Os nad yn gyngeneddol, bron na bod yn gyngeneddol, da. Dwi'n... 80% Ie, 80-90% neu'n gyngeneddion ffordd o'n grwnt, lle mae'n wpath yna fi sy'n meddwl, wel, mae'n rhaid bod yn gwybod sut oedd y peth mae'n gweithio, da. Yn union, a dyma brynu rownd arall i'r beirdd. Mae canolfan R.S. Thomas y Mangor yn hybu ymchwil ar waith y bardd. Beth bynnag am y ddelwedd ohono, gall y ganolfan dystio fod y diddordeb rhyngwladol yn ei waith yn cynyddu'n drawiadol. Yn y misoedd diwetha ma'n unig, mae'r ganolfan wedi croesawu ymchwilwyr o America, Australia, India, Gwlad Pwyl, yr Almaen a'r Ffindir. Y gwaith sy'n ei denu nhw, a hwnnw'n cael ei gyfieithu i ieithoedd newydd yn gyson. A dyma rhywbeth i chi ystyried. A collected poems R.S. bellach wedi cael eu cyhoeddi mewn cyfieithiad yn China, tybedai yn y fan yma y bydd cynulleidfa ehangar bardd yn y dyfodol. Mae R.S. yn fardd rhywun i ni gysylltu ag ardaloedd penodol yng Nghymru. Ond mae yw gerddi fe apel rhyngwladol, yn un peth am ei bod nhw mor amrywiol. Nid prisoner of the one view, URS, nid bar the one furrow, ond bar eithriadol o amrywiol, ei ddeunydd, ei leisiau, ei gyweiriau. O'r cerddi am y gwladwr iago pryderch a'i debyg, i'r cerddi politicaidd digyfaddawd, i'r myfyrio ar bresenoldeb ac absenoldeb diw dirgel, heb sôn am y cerddi serch dirdynol. Falle erbyn hyn, mae y marriage yw cerdd fwyaf poblogaidd y bardd. Cerdd serch farnadol i Elsie, i rai gynta, sydd wedi chladdu y mynwent un o'i hoff eglwysi, Llanfeil Rhys, ym Mhenllyn. We met under a shower of bird notes. 50 years passed, love's moment in a world in servitude to time. She was young. I kissed with my eyes closed and opened them on her wrinkles. Mae'r cerddi yw wraig a'i bywyd teuluol yn addiffinio beth yw cerddi serch. Maen nhw gerddi hanfodol bwysig. O ran ei hangerdd geafol i dwys deimlad tawel, dyma gerddi sy'n antidot i serch rhy rwydd a chyhoeddus yn byd modern ni. Wrth ddilyn y twristiaid i Dalacharn a chartref enwocaf y bardd, roedd hi'n anodd ysgoi'r teimlad fod dathlu Dylan wedi troi yn dipyn o sioe. Oes peryg i fanylion lliwgar i fywyd byr, dynnu sylw oedd hi wrth yr hyn a gyflawnodd fel llenor. Lenny nawr ym mlwyddyn y cofio, gadewch i ni sicrhau ac addo am bod i'n mynd nôl at waith, Dylan. Nid fel cyfres o soundbites bachog, ond fel cyfanweithiau soniaris, ie, ond crefftus yn ogystal. Ychydig amau o gartref y bardd, roedd yna le bach arall ro'n i eisiau weld. Gofod sydd fel arfer wedi ei gloi i'r twristiaid. A dyma fe. Y cwt neu'r sied ysgrifennu, os oes yna un lle sydd yn cynrychioli creadigrwydd a chrefft Dylan Thomas, dyma fe, yr un iawn tro yma. Yma, ym mlynyddoedd olaf i fywyd, y crefftiodd Dylan rai o gerddi pwysicar iaith Saesneg. Un ferniadaeth gynnar ar farddoniaeth Dylan oedd ei bod hi'n llifo'n rhy hawdd, bod hi'n rhy automatic. Wel, wedi'n amgylch yn ifan hyn yn y cwt gyda rhestrau o eiriau ac odlau Dylan, y gorthwyneb sy'n wir. Fel wedi'r Dylan ei hun, dyn nhw ddim yn llifo, mae'r cerddi yma wedi'i nafu allan o graig. Nid un a oedd wedi meddwi ar eiriau oedd Dylan, ond bardd oedd o ddifri o ran ei grefft a'i themau. Fel y tystu ar gerddi yw dad, a oedd yn wynebu marwolaeth. And you, my father, there on the sad height, curse, bless me now with your fierce
tears, I pray. Do not go gentle into that good night. Rage, rage against the dying of the light. Ac i'r mwmbwls a fi, ger Abertawe, i gwrdd ar athro M. Wyn Thomas o Adran Saesneg y Brifysgol yno. Roedd yn ddewis amlwg i fi, ond syndod oedd gweld bod rhywun arall wedi bachu'r cyfle hefyd. Wel. Beth ydych chi'n ddweud Bydd ydw i'n yma? Bydd ydw i'n yma? Wel, dod i weld Wyn. Wel, wy'n dod i weld Wyn. Croeso chi. Ond roedd gen i hefyd reswm da dros gyfarfod ar athro. Ac yn ten awdurdod ar RS, ochri gyda fi y bydde Wyn yn siŵr o'i wneud, wath beth fydde Damian yn ei ddadle. Gai bledio achos Dylan yn achos i amrywiaethau. Nid dim ond y farddoniaeth yn erbyn straeon a'r gwaith teledu a'r gwaith ffilmiau, ond ystod ac amrywiaeth y farddoniaeth. Ie, dwi'n gweld beth sy'n dod, wyt ti'n mynd i ddweud cyfyngder themau a ares. Nid bardd Iago Pryddech, nid bardd yr ceddi cenedlaethol gar yn unig. Mae'n far cryfyddol mawr i brif gyfraniad. Mae'n far serch mawr, mae'n fardd ecolegol mawr. Falle, bod ni'n gyfeillion o fer i'w'r ddadl yma, oherwydd mae'r ddau fardd mor wahanol i'w gilydd. A hefyd, hwyrach bod nhw'n debycach i'w gilydd, nag un i'r hyn o bryd yn parod i gydnabod. Ac ynghylch hynny roedd Wyn yn benderfynol o'n perswadio ni. Nid gweld y gwahaniaethau rhwng y ddau, ond beth oedd ganddyn nhw'n gyffredin, hyd yn oed yn arddull ysgrifennu. Mae yna geddi cynnar gan RS sydd yn swnio fel Dylan. Mae'n anfon un at Gylchgrawn gan ddweud this is perilously close to Dylan Thomas, but unconscious. Felly mae'n amlwg bod yna barch na ac edmygedd hefyd. Mlaen ar siarad, da llai o ddadle erbyn hyn. Ond dyma ddod nôl at asgwrn y gynnen. Sut y dathlwyd canmlwyddiant y ddau? Sdim dwywaith os e, bod yna wahaniaeth mawr rhwng y modd y dathlwyd Dylan Lenny a'r sylw a roed i RS. Yn ddi am e, ac mae'r dathliadau yn ystod y flwyddyn diwetha, dathliadau Dylan yn codi'r cwestiwn a dyn nhw wedi dyfnhau yn hymwybyddiaeth ni o Dylan o gwbl. Mae yna wastad beregl pan mae yna rhywun yn dathlu canmlwyddiant bardd mawr, ond ni wrth drio diffinio, efallai'n symleiddio neu'n trio crisialu ac yn y blaen, ac fel wyt ti'n dweud, efallai bod yna hen elyniaethau yn dod i'r wyneb, ni'n creu mwy yn y broses. Hwnna yw fy ngofyd i chi'n gweld, i ryw raddau bod y Dylan Thomas yn apelio at y Cymru di-Gymraeg a Gareth yn apelio at y Gymru Gymraeg. A hwnna yw'r drwg rwy'n credu pan bod yna gwiril rhwng hyn. Na ddigon o theoreiddio nawr. Wyn, rhaid chi ddod oddi ar y ffens. Mae'r cyfrol ddiweddarach chi yn dathlu, yn cadarnhau hawl ares. Chi'n siŵr fod yn mynd i ddod gyda fi ar hyn. Chi'n fwy Abertawe. Y gornel hon yw'r gornel gywir. Y gwir amdani, i bod gen i gariad mawr at y ddau, ond bod y cariad hwnnw yn wahanol yn achos y naill arall. Mae'n siŵr mae Wyn sy'n iawn, ac mae'r ddau yn rhannu un peth yn sicr. Cymru ffurfiodd y ddau. Nid Thomas V. Thomas, ond Thomas A. Thomas. Dau fardd o bwys rhwngwladol. Dyna'r peth yw ddathlu eleni. Ti'n gwybod beth? Mae'n jyst yn haro i. Un peth sy'n clymu'r ddau RS a Dylan yw'r môr. The Welsh-speaking sea, chwedl Dylan, though I sang in my chains like the sea. Wrth gwrs, mae gwaith RS yn frith y gyfeiriad at môr. Gwanda, dyma'r lle, dyma'r amser o diwedd i gymodi. Ti'n cytuno? Wy'n cytuno. Gen i adael y cystadlu yma. Siglo? Iawn gen i. Ond gen i weld pwysig felly taflu bella. O, fi oedd hwnna.